kaisa kirima sengsa mangple kasawi phayokha Kakrabon block by Khobjak Sligati Parani Khoroksa Jibon Kumar Jomatia Munggai Thangnai Salo Gomoti Nodi Twima Aa Romnani hnei thangwi tei nogo kiphiliya tabuk tongkosong lukurok belai wana laijak Sawimanka dongkol bahini songphaiwei dead body tiklai manliya phiaba khoroksa okra barai kaplani Rajendra Sadon Jomatia Munggai 20 minute bai no dead body kariwei rikha choyakari nai tongdi dofani yang sini sene dofani TV phai sopajak isel inseng interview nani phai tong yang ini bu mungtama ha Rajendra Para Parai Kepulauan